Мэндэ амар, хүндэтэ нютагайхид! Ээлжээтэ сэбсэхээр дамжуулгамнай Улаан-Үдын студиһоо ябуулагдажа байна. Мүнөөдэр манай айлшан гэхэдэ Бажанимхай Цыренов. Сайн байна. Сайн байна. Бажанимхайтай үнинэй манай Агын ажаһуугшадшье, Буряад Уласайшье ажаһуугшад, Улаан-Үдэ хотын ажаһуугшад дамжуулга хэгты даа гэжэ уряал табидаг һэн, бэшэдэгшье һэн, намдашье хэлэдэг һэн, тиигээд лэ зорюута зорижо Бажанимхайтай уулзабабди. Одоол һайн даа ерэһэндэтнай. За. Бажанимхай, тиигээд энэ мүнөө зунай нажар гээд гоё болохоо байна гээшэ ааб даа, гараба уже нэгэ хэды үдэр үлөөд байна. Календаряар гээд лэ литэрнай зун ерэбэ. Тиигээд лэ нютаг нугануудаарнай обоо тахижа эхилээ. Обоо тахиха ёһололнай бүхыдөө энэ хаанаһаа гээд ерэнэ гээшэб, бүхыдөө энэ нютаг можомнай ажаһуугшадта ямар нүлөөтэй гээшэб? Обоо тахилгамнай хадаа үни урда сагһаа эхилһэн юм ааб даа. Элинсэг хулинсагуудаймнай юунһээ, энэ харын мүргэлшэд тэрэ обоо хадуулаад тахижа байгаа гээшэ ааб даа. Хара шажантан, бөө мүргэлтэн. Тэрэ һүүлдэ буддын шажамнай наашаа ороод. Ороходоо тиигээд тэрэ баһал тэрэ обоонуудые хүндэлжэ эхилээ. Хүндэлхэдөө хуу магтаалнуудые зохёогоо. Хуу обоонуудта гоё магтаалнуудые. Тэрэ гоё магтаал зохёогоод. Тиигээд зоноо суглуулаад, тэрэ буддын шажанаа, тэрэ бүхы сабдагуудаа, хада уулынгаа эздүүдые, тэрэ нютагай эздүүдые гээд лэ тахидаг болоһон. 1750 гаран оноор гээд эхилһэн гэдэг. Обоо тахижа, тиигээд мүнөө болотор обоонуудаа тахиха, тиигээд бүхы зомнай сугларха, тиигээд лэ жэгтэй гоё юм гээшэ ааб даа. Обоо тахиха гээшэнь лэ одоо хүнүүд гээд хүлеэжэл байна хуу. Тиимэ. Хуу һуража байна, хэдыдэ обоонууднай тахихаб гэжэ. Тэрэ мүнөө залуу хүүгэд ехэ хүрэтэр обоодо ехэ дуратай. Тиимэ, тиимэ, залуушуул ябадаг болонхой. Ябадаг болонхой, тиигээд тэндээ барилдаха, нарай хүүгэдые гээд барилдуулха. Тиигээд нарай хүүгэдые гээд барилдахадаа юун гэһэн удхатайб гэхэдэ, энэ 5-тай, 6-тай болоошогүй хүүгэдүүдые барилдахадань, тэрэ обоогой эзэн сабдаг, тэрэ нютагай. Тэрээхэн хүбүүгээ, тэрэ барилдаһан хүбүүгээ хэтэ хаража ябадаг юм гэнэ. Өөдэнь дэмжэжэ. Тиигээд тэрээхэн хүбүүн шоо ябан ошон гээд баатар болохо. Тиигээд энэ нютаг ороноймнай дэмжэлтэ гээд, нютаг ороноймнай эздүүдэй үргэмжэ гээшэ шоройдо ямаршье юумэнһээ дээрэ байдаг юм. Тиигээд лэ зомнай хадаа энэ нютаг бүри элдэбын юм байха. Элдэбын обоотойбди, тиигээд ехэ обоогоо түрүүн тахиха. Но, тиигээд, но, жэшээнь, Бархан уулые тахиба гээшэ ааб даа, амаргүй ехэ. Харин тон түрүүн тахидаг гэдэг. Аха, тиимэ. Тиигээд энэ манай Агада обоонуудые хэлэхэдэнь, Хан уулые тахиха, нэгэ үдэр Будалан уулые тахиха. Алханда уншаха, тэрэ юундэ уншаха гээд. Тогшод. Но, нютаг бүри ехэ юунууд бии, тэрэ район бүри. Аха. Энэ обоонууд. Ехэ обоо. Ехэ обоо. Тиигээд лэ ехэ обоогой һүүлээр гээд нютаг нютагаар энэ. Саашаа гээд тараад. Саашаа бүхы тэрэ нютагайнгаа обоонуудые тахижа эхилхэ. Аха. Тиигээд лэ жэгтэй юм. Тиихэдэнь тэрэ юун юм лэ даа энэ. Энэ түймэр, юухэн, бороо хура орог гэһэн удхатай хуу. Тиигээд лэ обоо тахихадань лэ түймэр юухэн болоод лэ, бороо хурашье ороод лэ. Тиигээд лэ бүхы ерэһэн зоншни өөрынгөө удха шанар, бүхы гуйлтаяа хуу хэлээд лэ, мүргөөд лэ. Но, хуу элинсэгүүдэй тэрэ юунууд байна гээшэ ааб даа, хуу хада уула. Тэдэнүүд аяар халаһаа ерэхэ. Хан уулада Улаан-Үдэһөө, Москваһаа, Америкаһаа хүрэтэр ерэдэг лэ. Обоодо. Обоодо. Алдахагүй тэрэнэй, тиимэ зонууд байха. Хэдышье холо ябаа һаа, нютагайшни сахюусад шамайе хаанашье ябана. Харажал ябана, тиигээд тэрэ сэдьхэлынь татана. Тиихэдээ хүнүүдшье ерээд лэ даа. Үргөөд лэ ошоходоо лэ, нэгэ жэл арай даа ябаад лэ ошохо. Хүсэ шадал. Эди шэди. Тиимэ болоно, хүсэ шадал. Зэ, энэ дамжуулгаяа эхилхын урда тээ нэгэ һонин гээд хөөрөө хөөрэжэ байгаат. Тэрэнээ дахин гээд манай харагшадта хөөрыел даа. Энэ обоо тахилганай баһа удха шанар. Аха, нэгэ иимэ ушар болоһон юм, Сугуулда санда. 1845 ондо Шойрын дуганай оромнай болохо гэжэ үдэр гаргагдаад, манай ехэ эрдэмтэн ламанууд Долоо нуурай дүрбэдэхи Ганжарба гэгээние урижа асарһан. Тиигээд лэ холохон харгыгаар ябаа юм ааб даа хуу. Юу, унаагаар. Тэмээн унаа, морин унаа, тиигээд лэ. Дүтэлөөд лэ ябахада урдын талада хоноо һэн гэдэг. Урдын талада хоножо байхада нэгэ айлда ороод лэ, за, гэгээн ерэбэ гээд лэ, эзэн хонуулба юм ааб даа. Тэрэ һүни нохойнууд ехээр хусашаба. Тиихэдэнь эзэн дэгэлээ хэдэрээд, гуталаа холхиндогоор углаад, тиигээд газаашаа гарахадань хэдэн морьтой зон буужа байгаа. Тиихэдэнь морёо абаад, нохойнуудаа холо болгоод, тиигээд гэртээ оруулаа. Тиигээд ерэжэ, һэеыгээр дүтэлжэ ябахада, гэгээн байна гү гэжэ нэгэниинь һураа гэнэ. Байна, байна гээ. Тиигээд гэртээ оруулаа, за, хойморто гарагты, сай юухэ уухат гээд. Үгы, бидэ сай уухагүйбди гэжэ. Бидэшни хүн бэшэбди, нютагай сабдагууд гээшэбди. За, тиигээд лэ һуугаад лэ байна. Гэгээншни дабшалжа һуушан, орон дээрэ абяашье гаранагүй, һуужа һууна, шагнажа байна. Тиихэдэнь лэ хэлээ: за, бидэ манда ушар гэхэдэ гү, мэдэжэ байнабди, ехэ арбанайдуудшье байнат. Тиигээд лэ энэ арбанайн һүүлээр хуу обоо юухэн, обоонууднай манда тахижа эхилээ гээд. Манай нэрэнүүднай нэгэ мандуудта тааранагүй лэ даа гээ. Намайе Арьяа Ёрьёо гэдэг гээшэ. Хаан бол, хүн хэлэбэ. За, Арьяа Ёрьёо. А намайе юун гэбэ гэнэ. Хонин Адхаал гэжэ нэрэтэй. Тиихэдэнь нэгэниинь хэлэбэ, намайе Үхэрэй Хохимой гэжэ нэрлэдэг лэ даа. Энэ ямар нэрэнүүд гээшэб гэжэ. За, тиихэдэнь гэгээншни хэлээ: за, таанадууд тэрэ арбанай номоо гаргажа хараад, арбанай дүүрэхэ, тиигээд үглөөдэрынь үдэр гаргаад, харанхы болоходонь, иигээд наранай һуухадань ерээрэгты гэжэ. На, зунай сагта оройхон һуудаг бай. Би шойрын дуган соо танда хүлеэжэ байхаб гэжэ. За, тиигээд лэ тэрэ арбанай юухэн, ехэ найр юухэн дүүрээд лэ. Тиигээд лэ тэрэ тодолһон үдэртөө гэгээншни тэндэ хуу бэлдэгты гээ. Тиигээд лэ хуу олон зула бадараагаад лэ, тиигээд лэ ламанууд һуугаад лэ байна. Тиихэдэнь лэ харахадань лэ, хүнүүд хэншье ерэнэгүй. Тэдэ, на, ламанууд гайхажа байна. Тиигээд зарим эрдэмтэй шэдитэй ламанууд хаража байна, ерэжэ байна гэнэ. Ерээд лэ һуужа байна гэнэ. Тэндэ һуугаад. Тэндэ хуу юумэ бэлдээтэй. Тиигээд зарим ламашни нэгэ дундажа эрдэмтэй ламаш иигээд юунэй тэрэ зулын бадаржа байхань, зулын урда иигээд халхалаад, халхалаад гаража байхыень хаража байна. Аха, тэрэ, аха, тиигэжэ байжа, хуу эди шэдеэрээ ламанаршни тэрэ ойлгожо байна. Энэ хэдынь ерэжэ байна гээшэ. За, тиигээд лэ гэгээншни хэлээ. За гэжэ, Хаан уула гэжэ нэрэтэйхэн Арьяа Ёрьёо хаан уула болохо гэжэ. Тиихэдэнь хэдэн сабдагууд бодожо ерэбэ. Тиихэдэнь байгты, һуугты, һүүлдэ таанадуудта яахаб гээ. Тиигээд һүүлдэ тэрэ Долгохичин тэндэ. Манай энэ Сүүгэлэй приход соо табан хаан уула бии. Табан толгой Забайкальскда байха. Долгохичин тэндэ байха. Үшөө хоёр үшөө хаан ууланууд бии. Бултадаа хамта табан хаан уула болодог ааб даа. За, тиигээд лэ тэдэнүүдтэ хуу тэрэ хаан уулые тараажа ерэхэб, нютаг нютагаарынь. За, тиигээд лэ хэлэбэ. За, Хонин Адхаал бодогты гэхэдэнь, Хонин Адхаал бодобо. За, танда би Мануухайн обоо гэжэ нэрэ үгэнэб гэжэ. Мануухай гэжэ. Бүхы юумэ манажа хаража байдаг мануухай. Тэрэ манатажа байдаг тэндээ хуу. На, үндэр хада тиигээд. Тэрэ Улаан-Үдэнэй станци «Степь» юухэн тахидаг. Мануухайн обоо. За гэнэ. Үхэрэй Хохимой бодогты гэнэ. Тиихэдэнь Үхэрэй Хохимой бодоходонь. За, доротнай хаража байнаб, Хүхэ нуур байна гэнэ. Хүхэ нуурай обоо бологты гэжэ. Нээрээ доронь Хүхэ нуур байха. Тэрэ бороотой үедэ дүүрээд тиигээд. Тэрэ гэгээшье хуу хаража байгаа. Тиигээд лэ тэрэ мэтэшэлэн иигээд лэ хуу нэрэнүүдые тараажа эхилээ. Тэрэ Эрдэни уула гэжэ байжа. Иигээд лэ Эрдэни уула, юун уула гээд лэ хуу тараагаа. Тэрэ буддын шажанай юутэй. Тиигээд тэрээнээ хуу тэрэ манай ламанар дансадаа бэшээ. Хуу бэшээтэй. Хуу бэшээтэй дансадаа ороод. Аржагад бэшээтэй байһан. Тиигээд тэрэ данса обоо бүриндэнь тэрэ магтаал зохёоһон гэгээншни. Тиигээд тэрэ гэгээнэй зохёоһон магтаал, хаан уула бүхы юумэндэ. Тиигээд гэгээншни тэрэ ерээд удаан байшоо манай Сүүгэлдэ санда. Байшахадань, тэрэ долоон нуур эхидэнь дуудажа эхилээ. Ерыт, ерыт гэхэдэнь, гэгээншье ошохо баатай болобо. Тиигээд ошоходоо иигэжэ хэлээ һэн гэнэ. Энэ ямар гоё газар гээшэб. Би һүүлшынхи хоёр түрэлөө эндэ ерэжэ түрэхэб гээ. Тиигээд 1850-аад оноор яашоо. Тэндэ ошоод тагаал болошоо. Тагаал болошоходоо 1851 ондо Уртын налюурта, Үгытэй гэгшын айлда хэн түрөө. Сумаагайда түрүүшын гэгээн түрөө. Вот, тиигэжэ түрөө. Тиигээд хоёрдохи гэгээмнай ехэ түүхэтэй, энэшни хөөрэхэ болоо удаан саг шүүхэб. Тиигээд энэ хоёрдохи гэгээмнай хадаа 1888 ондо энэ түрүүшын гэгээмнай тагаал болоо. Нэгэ 10 жэл дасанай шэрээтэ байгаад. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр 1889 ондо Данзан Норбоев түрэһэн, Яраман, Суглаа садтай холо бэшэ. А тэрэмнай һүүлдэ Питертэ, посёлок Лахта, тэндэ наһа бараһан. Тагаал болоһон. Вот иимэ удхатай лэ даа, Ярым холо. Но хуу иигээд энэ обоо юухэндээ, хадуултаяа, дасантаяа, бүхы һургаалтаяа, иигээд лэ хуу юумэн нэгэ жэгдэрээд, манай обоо юухэн, буддын шажан хуу нэгэ болоод, иигээд хуу. Иимэ ехэ юумэн болоһон. Жэгтэл буддын шажан байна лэ даа, аха, тэрэ. Тиимэ. Аха, манай тэрэ үргэл мүргэл, урда байһан үргэл мүргэл иигээд лэ хуу нэгэдүүлээд, иигээд лэ, аха, дали доро обоһон шэнги иигээд лэ, аха, болоод лэ, аха. Но, тиигээд лэ харанхи тахиха, манай ламанар тахиха, тиигээд мүнөө тиигээд байдаг гээшэ ааб даа. Зай, тиигээд мүнөө гээд, аха, мүнөө үедэ обоомнай тиигээд баһал хүсэ шадалаа алдаагүй, зандаал иигээд лэ тахигдажа байна. Тиигээд лэ тэрэ магтаалнуудынь лэ уншагдана болоно. Аха, магтаалнуудынь уншажал байна. Аха, аха. Магтаал ороод уншахада гоё бэд даа, тэрэ шары түбэд хэлэн дээрэ. Но буряад маягаар иигээд лэ хуу гоёор бэшэһэн байха даа. Аха. Магтаалнуудынь шадаа гоёор. Тэдэниие ламанууд арай нютаг бүри тэрэнээ хуу уншаха. На, обоонуудшни хуу магтаалтай, өөрын магтаалтай. Нютагай. Тиимэл даа. Тиигээд обоодоо ерэхэдээ, аха, уншалгадаа иигээд һуухаа ерэхэдээ, ямар иигээд сэдьхэлтэй ерэхэ гээшэб, юу абаад ерэхэ гээшэб гээд лэ, залуушуулда нэгэ иигээд зүбшэл байна гээшэб гү, хөөрэжэ үгыт даа. Тиимэ, обоодоо ерэхэдээ хадаг, зала хадаг, сагаан табаг эдеэ. Тиихэдэ хөөрөөн һү. Харас асардаг ааб даа заримань, заримань хүлөөшье асарха. Тиихэдэ сэржэм асарха. Сэржэм асараад лэ. Тиигээд зарим зоншни тэрэ нютаг нютагаараа заримань хөөрэлдөөд тэрэ яадаг, хонин төөлэй табиха. Но тэрэ нютагайнгаа юугээр болохо. Заншалаар. Заншалаар. Хараһаншье обоодо табидаггүй заримань. Мүн хөөрэһэн мяха юу хөөрөөд яадаг. Тиигээд тэрэ сабдаг болоходонь табина. Балбар багша хэлэдэг гээшэ юм бэд даа. Хони гаргаад, бурханай урда табиха, хүбүүень алаад табиһан шэнги гээшэ. Удхатай. Манай буддын шажан. Таана сабдагууднай энэ обоомнай юутэй. Ондоо тэрэ наһаараа урдандаа эдижэ ябаһан эдеэниинь, хонин төөлэй, юухэн төөлэй гээд табина. Тиимэ. Тиимэ удхатай байха. Ойлгостой. Тиигээд тэрэ ехэ обоогой болоходонь, обоогой һүүлээр найр наадан болоно гээшэ даа. Найр наадан болоод, хүн доро һуужа найрлана. Найрлахадань тэрэ хуу зонууд, тэрэ сабдагууд иигээд хоорондонь ябажа, эдеэнһээ хүртэлсэжэ үшөө иигээд хүхижэ. Тиигээд тэрэнэй найрай һүүлээр тэрэ барилдаан наадан болоно, эрын гурбан наадан. Тэндэ ехэ хүхинэ баһал. Баһал хүн шэнги. Хуу хүхихээр эдэ, хэмнай диилэхэ барихаар. Бүхы сабдагууд суглардаг юм гэдэг. Тиимэл даа. Ехэ. Тэрэ нютагай сабдагууд хуу нэгэл тээ сугларна. Бэе бэеэ урихада тэдэшье хуу. Но энэшни даа сабдагуудшье юун гэжэ, зай гэжэ байдаггүй гээшэ даа. Надо нюдэ сабшаха зуура. Ерэшэхэ. Аха. Манай Хан уула, Бархан уулай уряаһан нюдэ сабшаха зуура ерээд һуужа байха. Но тэрэ мүтэ. Аха. Аха. Тиигээд энэ, аха, ехэ-ехэ тэрэ обоонуудаймнай нэгэ сабдагууд хаанаһаа бии болоһон гээшэб гээд, нэгэ тиимэ гээд, нэгэ түүхэ юумэтэй гээшэ гү, али үгы гээшэ гү, тэндэ байһан, ажаһууһан нэгэ баатар гэхэ гү, али үшөө энэ Бархан уула гэнэбди. Тиимэ, тиимэ. Заал тиимэ ушар байха. Нэгэ эхэнэр юутэй обоонууд байха. А, эзэтэй. Эзэтэй, аха. Эхэнэр эзэтэй обоонууд тэрэ эжытэй. Урда наһанда нэгэ һайн угтай, тиигээд нэгэ ехэ ухаатай, хүбэлгэр, нэгэ арад зондоо нэгэ һайн сэдьхэлтэй тиимэ ажал хэжэ ябаһан тэрэ. Үгы һаа баряашан гү, үгы һаа хүниие аргалһан гү. Тиимэ. Айралжан хатан гэжэ шэтын. Айралжан хатан гэжэ юмнай. Но Хужаахын Хара һамган гэжэ нэрэтэй гээшэ даа. Тэрэ урдаһаа ерэһэн, тэрэ Зугаалай ерэжэ бууһан бэри байһан. Тиигээд тэрэ яаһан. Тиигээд һүүлдэ тагаал болоходоо тэрэ хоёр эрхигээ тас абашаһан гэдэг тиигээд. Тиигээд һүүлээрнь хэлэһэн гэдэг: «Минии тангариг», тас гээд хухарһан яаһан, «минии тангариг» гээшэ гэжэ хэлэһэн. Тэрэ хүниие аргалжа байха бэшэ. Нэгэ уураг тархяа гэмтээд гараһан хүниие тэрэ заһаад, һайн болгожо ерэхэ гэжэ түүхэ байха. Айралжан хатан гэжэ юмнай. Тэрэмнай ехэ тиимэ сабдаг боложо. Бүхы тэрэ Шэтынгээ зон, бүхы зондоо хуу туу хүргэжэ байдаг. Ехэ шанга тэрэ Айралжан хатан гэжэ эдэшхэ хуу тэрэ эхэнэрнүүд ехэ олон. Хуу эхэнэр юунууд байха. Сабдагууд ерээ. Сабдагууд. Тиигээд энэ Хаан ууламнай гэхэдэ, юунһээ ерэһэн, аяар урда талада нэгэ ехэ хаан газар, хүбүүдтээ газар хубаагаад, юунэй, газарынь дуташан тэндэ. Но ехэ газарнууд үгэдэг бай. Тиихэдэ наашань эльгээһэн. Хаан уула эльгээхэдээ, энэ Хаан уулашни тойроод байһан. Энэшни Есүгэй баатарай орон гээшэ. Тиимэ бэзэ даа. Доронь Боржонтой гэжэ юм байна. Тосхон байна. Боржонтой гээшэ тэрэ Кият Боржигины гэжэ Чингис хаанай уг байһан. Тэрэнэй үлэшэн Боржонтой лэ даа мүнөө болотор. Тиигээд мүнөө шара хүндэ тэрэ онной юм болотор тэрэ Есүгэй баатарай үбэлэй, үбэлжөөнэй гээшэ. Наашань эльгээхэдэнь, эльгээгээ тэндэ ошо гэжэ. Тиигээд тэрэншни ерээд, тиигээд ябаад, тэрээр ябаад бүхы зонтой хуу танилсаарай, би эндэ ерэбэб гэжэ. Тиигээд тэрээр хуу ябаад танилсаад, һөөргөө гэртээ бусаад тагаал болошоо. Тагаал болошоходоо һөөргөө бусажа. Сабдаг боложо, сахюусан боложо. Тиигэжэ болгоһон тэрэ дээрэ тэнгэриһээ, хүхэ мүнхэ тэнгэриһээ. Тиигээд ехэ шанга баабай даа. Ехэ одоол. Хүсэтэй шэдитэй. Эдитэй шэдитэй даа. Бүхы юумэ сухалтай даа. Но хүхюу энеэрэн тэрэн соо, тиимэ байха. Зэ, тиигээд лэ обоодоо ерэжэ, бүхы һанаһан тэрэ сэдьхэлдээ байһан лэ бүхы юумэ зальбаржа, мүргөөд лэ, гуйгаад лэ ябахада һайн. Һайн, һайн, тэрэ найр нааданда ябаад лэ. Хүсэ тэндээ ошоходоо нэгэл оройдоо хүнгүй юм болошоод лэ оройдоо, бүхы зон тиидэг гээшэ ааб даа. Тиимэ, тиимэ даа. Һанаа сэдьхэл амаршахада, тэнишхэдэ. Тиигээд лэ юумэн нэгэ болоогүй юумэншни заһаржа эхилхэдэ. Аха, тиигээд лэ тиимэ ехэ удхатай. Удхатай. Бэшэ сагуудта, дасангуудта ерэжэ мүргөөд лэ. Аха. Ламануудта хандаад лэ ябана гээшэ. Хэрэгээ бүтээгөө. Хэрэгээ бүтээгөөд лэ. Зэ, Бажин Махай. Аха. Үшөө нэмэхэ юм байна юм бэ? Тиигээд бидэшни ехэ гоё газарта байна лэ даа. Нэгэ түбэд лама хэлээ, танай газарта жэгтэй һайхан газар байна гэжэ. Эндэ хэбтээд унташахада аюулгүй гэжэ. Нэгэ ондоо хари гүрэнөөр ябаад унташаашни, нэгэ юумэн ерээд шэхэн руу мүлхеэд, оршоходо оршожо болохогүй, юумэн мүлхижэ ерээд хадасаха гэнэ. Аха. Тэрэ мэдээшэл. Одоо танай тэндэ ямар гоё нэгэ бурханай орон шэнги орон гээшэб. Тиимэ байна. Иимэ һайхан нютагта ажаһуунабди. Но, тиигээд тэрэнээ сэгнэхэ хэрэгтэй. Одоо. Аха. Зэ, Бажин Махай, энэ һонирхолтой, удхатай, одоол түүхэ баян гээд лэ хөөрэлдөө эмхидхэбэбди. Һайн даа, баярые мүрдүүлнэбди. За. За. За, тии, обоо дээрээ үшөө тиигээд зундаа уулзана аабди даа. Уулзана аабди. За. За. Саашадаа һайн гээд лэ элүүр энхэ, адаан жаргалтай ута наһатай гээд ябахамнай болтогой. Болтогой. Аха, зэ. Хүндэтэ нүхэд, дамжуулгамнай дүүрэбэ. Дахин уулзатараа баяртай.